Shout out kan Bart Canillas. Okay, shout out ha imo, Bart. Hain na akon effect? Okay, Gun, shout out, shout out sa'yo. Pinapa-shout out din ni Alvin Tanyala ang Tribo Ayayay kay mag-inom kuno hin tuba, labi na an iya mga kapadihan. Shout out ha iyo dida! Shout out gihapon kan Jasper Tamayo. Pinapa-shout out niya an Tamayo and an Suwas family from Tacloban City, Leyte. Shout out! Shout out gihapon kan Inaira Sinada, kan Mario Ragup Francisco, kan Janabil Mendiola Taride from Saudi. O, taray, may Saudi, Saudi. Shout out sa iyo dida, hinay kamo dida, ha. Kan Marlon Cabañas, iya ginpapa-shout out an Cabañas Esperas Coral ha Palo, Leyte, nga ada naukoy ha VNG Subdivision. Ginpapa-shout out niya an mga guard ha EVSU Tacloban. Shout out ha iyo dida, Kuya Guards. Kan Mar Gabani Humagdaw. Shout out ha imo. Shout out kan Zerimo Noj. Oh my God, ginbabaliktad kasi, oh. Okay, kan Zerimo Noj, nga aada ha Jubail, Saudi Arabia. Sorry. Ginpapa-shoutout niya an Homerez family sa Tacloban. Hi, maupay nga aga ha iyo ngatanan dida. Shoutout kan Antonio JB Ragurbadon. Shoutout sa iyo, Basalda Baldino Jojanes, na taga Borongan, at ang asawa niyang si Maylene Canete from Mandagara, Daram. Hello, kabayan. Shoutout ha iyo dida. Hello ha iyo dida ha Batasan Hills. Kan Glaren D Kabigayan, Kabigayan family from Concord, Hinabangan, Samar, watching from Bahrain. O, di ba? Dahan-dahanin niyo ako, yung mga nagpapa-shoutout, eh, hindi lang talaga nandito sa Pinas. Shoutout sa inyong lahat. Okay, ini nga akon kanta, baga dali-dali la ini kanina samtang nagkakape ako. Adi pa nga, didi ko pa naubos na kape. Taw-i na la kon maigo ka, ha, duha kasi ini, nagbabaton-baton na hira. An ginbayaan, pati an nagbaya. Kon maigo ka han ginbayaan, congrats ha imo. Kon maigo ka naman han nagbaya, congrats liwat ha iyo nga duha. Kay taw-i na la, ha, taw-i ka, baga, ayaw kita pagsineryoso kay maraot kita. Okay, shout out, mga paragbahal, mga gin-agahan dida han pag-ininom tuba. Shout out ha iyo. Uy, hala, hin-o ka? Ano nga nabalik ka? Kay ano, tungod ba nga ako nagbuyod na? Ngan di ba nagsing ka, mamiling na la iba? Ano man nga yana, ini nagpaabat ka? Han ikaw nagkaliray, upay mo la nga tingyay. Kasabot gud nim baa, non-stop na nga maray ha ka. Ata kay bumanda man, an karma nga nanggaba, nawarayan ka yana, nagsosolo ngan mamara. Baton. Palangga ko, sorry na, ako nagbabasol na. Kasabot ko liwat nga adto forever na. Kanawong mo liwat, ano nga sala ko pa? Gin-uwat la ako, na kwarta gin-ubos pa. Hadto nga pagbaya ko, duro an ak kamingaw. Yay. Kay iba nim pagdara, abat ko gud an im gugma. At sangkay ak nakita, dayon ak nagpakiana. Hi ikaw, kumusta na? An siring humusay ka. Largo ak nagkalisang, kay hi ikaw humusay man. Ugaring nagbag-o ka, buyod ngan bumaltok na. Hala na pasayloa, at relasyon ayuson ta. Papaurahon ko ikaw, ngan mabuhi gud diri na. Okay, baton. Baton, baton. Uy, ambot ha imo, basta ako diri na. Bisan pa hi ikaw magsamburak hin kwarta. Tak kabutang maupay na, ngan moved on maiha na. Sanglit ikaw paharayo, ayaw dida apartar na. Malipayon ak yana, ayaw ak magbinuysita. Natalwas ak nga waray ka, nag-upay ak ginbuynas pa. Ak masisiring na la, pag-upay di ka na bata, kay hi ako gud waray na paglaom ngan pag-asa pa. Ak masisiring na la, salamat na pagkilala, kay imo ak gintutdoan, nahibaro ak pagmaan. Pastilan kanugon gad, pag-aanhon kay palad man an aton pag-asawahan, temprano nga natapos man. Saranggapanan ka gad man, kay imo ak ginbalyuan. Saranggapanan ka gad man.